Anong ginagawa mo? Ha? O, akin na. Dito, o. O, Choy, o. Choy. Yan, super harot. O. Teka na dito. Yan, o. Sige. Yan, si Choy nagsished na. O, tiyan mo yung balahibo ni Choy. Nagsished na agad. Monkey stage na agad. Ah. Monkey stage na agad si Choy. Naku. Going 3 months ka pa lang. Tingnan mo yan, itsura mo. Halika na dito. Dito, dali. Yan. Bite. Bite. Sus, nagaslaw.